көтөп алдык, ул Илдар Гафаров. Илдар, безнең белүбез һин Аманат студияһының, Аманат музыкаль студияһының директоры. Бына һуңгы вакытта инде безнең республикабызда яшьтәр йыр юнәлешендә күп кенә уңышларга өлгәшә. Минеңсә инде ошо һезнең студияның ярдәме буенча дип уйлыйм мин. Һез музыкаль студияга һезнең аудио кассеталар сыгара башланы бит инде. Үзегезнең эшегез турында, гомумән Аманат студияһының эше турында тамашачыларыбызны таныштырып китһәң ине. Бүгінгі күнде мен Аманат студиясында эшләйм. Аманат студияһы илектән профессиональ сыйфатлы фонограммалар ядуу менән шөгыльләнә һәм төрле конкурстар, фестивальләр үткәрә. Яңарак ярты елдан ашу булып китте. Без аудиокассеталар сыгара башланык. 20 төрле аудиокассета сыгардык бүгенге көндә. Бик һәйбәт сыйфатлы, югары кимәлдә сыгалар. Төрле жанрлар, төрле тыңлаучылар өчен, балалар өчен йырдар, халык йырдары, эстрада йырдары, джаз, безнең метрдар, безнең күренекле йырчылар һәм яшь йырчыларның кассетлары чыкты. Ысынлапта бына һезнең студиягыз минеңсә балалар өчен бик зур бүләк эшләнә бит инде. Тамыр студияһы менән берлектә бына ошондай аудиокассета сыгарды. Бына одакламай мәктәпкә укырга барасак укучылар ошо йырдарды кулланып, бу ысынлапта үзенә күрә бик зур эш башкараһыгыз. Минеңсә ошолай йырчыларыбыз Илдар аудиокассеталар сыгарга бик теләйләрдер дип уйлыйм. Аларның теләктәре бик зур. Һезнең студияның нинди шарттары бар? Нинди шарттар куяһыгыз шулай аудиокассеталар сыгаруда һәм видеокассеталар сыгарга уйламаһыгызмы әле? Шарттар безнең ябай. Һәрбер килгән йырчыны, һәрбер килгән музыкантты без игътибар белән кабул итәбез һәм уга ярдәм итәргә тырышабыз. Профессиональ музыкантларны кабул итәбез. Яңа музыка белән шөгыльләнә башлаган музыкантларны, йырчыларны кабул итәбез. Әгәр дә кемдеңдер кимәле бейек булһа, югары булһа, уның менән эшләүләр иңелрәк без тиз рәвештә кассета сыгара алабыз. Әгәр дә ниндәйдер яңа яшь талант килһә, без уга ярдәм итәргә тырышабыз. Аранжировкалар эшләбез уга. Йырларга, ничек һәйбәтрәк йырларга уга аңлатып бирәбез, күрһәтәбез. Һәм уны яздырабыз да студия шартларында уның менән эш башкарабыз. Студияның талаптары бик югары. Гомумән бөтә музыка студияларының талаптары югары. Музыкантлар килгәндә кайбердә хәтта каушап калалар. Ләкин без уларны ярдәм итеп, уларга ярдәм итеп, фонограммаларны һәйбәт итеп яздырабыз. Бөтә эште без тырышып эшләйбез һәм yerine yetkirip эшләргә тырышабыз. Шуга ла фонограммалар хәтта яңа яшь йырчыларның бик үк профессиональ булмаган йырчыларның да фонограммалары һәйбәт килеп чыга. Хәтта ошолай дип әйтә алам, ябай гына музыкант, яңа яшь музыкант килеп, ул безнең студиянан йондыз булып китә ала кайбердә. Хәтта шулай да килеп чыга. Ысынлапта без ышанабыз, шулай һезнең студиягыздан тагыла яңа йондызлар чыгуына Илдар һәм ысынлапта әйтмәдем әле. Ондай харап булган. Видеокассетаны без видеокассеталар сыгарга ниятләнеп йөрибез. Беренче видеокассетаны без кисә монтажлап эшләп беттек. Ул Ирәндек 1997 дигән конкурстың язмалары, съемкаһы. Безне үзебез төшереп алдык Сибайда. Сибайда июньдә икенче төбәк конкурсы үтте. Региональ конкурс халык йыры буенча. Бик матур конкурс булды ул. Талантларга бай булды конкурс. Ирәндек ягы талантларга электән бай бит инде. Бик кызыклы йырчылар күренде унда һәм иң һәйбәт йырчыларны без йыентыкка йып
башта аудиокассета сыгардык. Хәзер инде ошо көндәрдә без видеокассетаны монтажлап, видеокассетаны сыгарга әзерләп куйдык. Тиздән сыгарга тиеш. Димәк, безнең йөрсәләребез киләсәктә тагыла өметләнә ала әле. Шулай халыкка үзләренең теләгән җырларын җиткерү максатында әйтмәкче булам. Тагыла Илдар Снапта һеҙҙең студиягыҙ йәштәр өсөн ҙур ярҙам итә. Фестивалдәр ойошторолһынмы, ниндәйҙер бәйгеләрҙә һеҙ Снапта шундай аларға яҙмалар әҙерләп бирәһегеҙ. Бына хәҙер көҙгө сезон асыла. Һеҙҙең ниндәй ниәттәрегеҙ бар? Тағы нәмәләр ойоштороласаҡ дип уйлайһығыҙ? Беҙҙең йылда үткән Аманат дуҫтарынйа фестивале үтәргә тейеш ноябрь айҙарында. Беҙ уға әҙерләнеп ятабыҙ һәм һамында үҙебеҙҙең эште башҡарабыҙ, аудиокассетларҙы күберәк итеп сығарабыҙ дип ниәтләнәбеҙ көҙгә ҡарай. Студенттар ҡайтыуы, бында килеүенә, уҡырға ҡайтыуына. Аудиокассетларҙы беҙ иң төп маҡсатыбыҙ, иң төп эшебеҙ итеп күрәбеҙ. Һәм Алла бирһә тиҙҙән видеокассетларҙы шулай уҡ эшләй башларбыҙ. Һәм беҙҙең ошо фестиваль, конкурстар икенсе планда тора. Беҙ уларҙы үткәрергә ниәтләнәбеҙ. Һәм бына ошо ноябрь тирәһендә беҙ музыканттарҙы, йырсыларҙы үҙебеҙҙең ошо гөрләп үтә торған фестивалгә ҡунаҡҡа саҡырабыҙ. Информация саралары был турала тағыла тулыраҡ итеп мәғлүмәттәр бирер, еткерер әлбиттә. Бөгөнгө тамашасыларҙан инде теләктәрең булыр? Беҙҙең йырға бай булған культурабыҙҙы һаҡлайыҡ тип әйтер инем. Беҙ уға иғтибарлыраҡ булайыҡ тип әйтер инем. Һәм ошо беҙ сығарған аудиокассетларҙы ярҙам иткән кешеләргә мин ҙур рәхмәтемде белдерер инем. Ул Өфлә эшләгән ҙур фирма, Excel фирмаһы. Уларҙың арҡаһында беҙҙең ошо кассетлар сыға, уларҙың ярҙамында, һәм уларға ҙур рәхмәтемде белдерер инем. Һәм бөтә беҙҙең тамашасыларға, телевизорҙа ошо тапшырыуҙы ҡараусыларға үҙемдең яратҡан йырымды бүләк итер инем. Ул йыр шулай уҡ Хыялдарым тип атала. Хөрмәтле дуҫтар, әйҙәгеҙ бергәләп Илдар үҙе ижад иткән йырҙы тыңлайыҡ, ул үҙе башҡара.